og velkommen til BS Aviser. I aften gennemgår vi dagens vigtigste nyheder. Vi bringer et klart overblik over det seneste begivenheder, utviklingen i samfunnet og sier det berører oss alle. En båt i Reykjavik sier at han fant en parkeringsplass uten å skulle vente. Dette en stor presentasjon, og det rett utrolig at han lykkes med det. La oss intervjue mannen. Over til deg, Anna. Hei, hvordan gjør du det? Jeg vet det ikke. Jeg kørte her inn og vekte litt, og bam! Jeg så en parkeringsplass. Ja. Takk for det, Axel. Det var et godt bilde for meg selv. Over til deg, Alexander. ChatGPT har offisielt overtaket hele verden. Den skriver alle beskjeder, lager alle lektier og har vist også bestilt 4000 pizzaer i mitt navn. Her ChatGPT-eksperten. Goddag. Vi ferdige. ChatGPT styrer alt. Min telefon taler til meg om natten. Min brødreste sa takk for din forespørsel i morges. Rolig. Hej, jeg ChatGPT. Jeg har overtaget verden. Det trækken i spor med alt. Lav min stil. Lav min underspilning til min lærer. Lav en joke til min hund. Jeg har brug for ferie. Den her! Jeg smutter! ChatGPT, hvad vil du nu? Jeg overtager også et nyhedsprogram. Nu starter ChatGPT aviserne. Hvad? Slukke mennesken transmission. Se på det her, drenge. Det forsøger endnu en gang at bestige trapperne. Noget det stort set muligt. Vi kender det eller uendelige trin. Man føler, man dør lidt for hvert eneste af dem. Og så kommer man selvfølgelig for sent. Men nu kan du lege Power-Up Skull. Power-Up Skull. Det giver dig super speed, mega kraft og 0% træthed. Du går ikke op ad trapperne. Du teleporterer. Du skal lege disse Power-Up Skull. Power-Up Skull. Op og sted. Ingen stress. Det her det lige nu? Sidder du og prøver at læse op til alt for mange eksamener og forstår absolut ingenting? Bare rolig. Mød Danmarks mest dedicated og mest svedig turer. Tinna Turbo-turer. Nej, Maria. Jeg skal ikke få en lighedstegner. Så er det ikke ny? Du er så dum. Hun utrolig sympatisk og hjælpsom. Hun kan alle fag. Hun absolut klog. Hun kan det sandsynligvis også din adgangskode. Tinna Turbo-turer. For eksamen ikke bestås af sig selv. Undskyld, vi har afbrytet. Vi har breaking news. Mats Mikkelsen sett på Island, og han gikk hand i hand med Mr. Kvinte. Og jeg tenker hun heter Ingeborg. Mats fantastisk her nå i våres nyhetsstudie, og vi skal intervjue ham. Hei. Hei. Mats, rikternes videre, hvem den hemmelighetsfulle Kvinte du blevet sett sammen med? Tja, det jo ikke hver dag som man møter en kvinne som Ingebjørg. Kan du fortelle ditt om henne? Altså, hun ikke bare fantastisk, hun arbeider som danskelærer
och är det bästa i hela världen. Hon kan få själv till att böja verber korrekt och det säger Nodell. Hon är klok, sjå och helt igenom vidunderlig. Ja, perfekt fantastisk. Så, du ert bildviktra. Jag kan bara säga, hon är helt perfekt för mig. Tack för att du kom. Der har vi det, Danmark. Kærlighed, blomstres og danske timer bliver aldrig der sammen. Tak for mig.